Soy la Vieja del Invierno, la Vieja Lantrosio. Soy la que mueve los filos del invierno, la nieve, el frío, la oscuridad, el viento. Por eso en Asturias nombramos al arco iris Arco la Vieja del meu honor. Hay rimes bien formosas sobre el arco la Vieja, como la que dice: nieve, llueve y fai cara vieja. Prove la vieja que tan festiella, con 7 neninos debajo de una mantilla. ¿Sabéis quién son esos 7 neninos? Los 7 colorinos del arco iris, o mejor, los 7 colorinos del arco la Vieja. Hola, collaciquinos, soy la Vieja del Invierno. Non soy la vieja, soy Vitu Maestro. La vieja y el mio personaje preferido de los mascaritos de invierno y de los androsios. La vieja del invierno y la protagonista del androsio de la mio ciudad. D'Avilés. Avilés. Avilés y eso nome medieval. Un nome pero guapo. Avilés. Miráis cómo me medró el pelo. Hielo bueno del antrosio. Güey, vengo a contaros un cuentiquín de mascaraes de invierno. Titúlase Un oso perfadioso, un oso fastidioso. Yuques convidó a Xela a casa de Güela a probar los frisuelinos de miel perricos que facía la abuela de Yuques. Güela tenía un musín que asoriaba los mures pa' que nun comieren el grano y poder facer fariño. 2 vaquines que daban bien de leche. 3 pitines que ponían huevos abondo. Y 1000 abellines que trabajaban con xeito el miel. Pero un bon día apareció ese oso perfadioso. ¡Uah! El oso escorrió al musín per todo el pueblo. El prove musín agarró miedo y metióse en el halcón. Los mures que hieren unos pirabanes comieron todo el grano
pusiéronse les botes. Mamina la que entamaron. Agora non teníamos grano pa facer fariña. Pero mirai, non acabó aí la cosa. El oso amedrenó a Güela y tiró todo el yeche al suelo. Plas, cataplas, cataplas, cataplas. Toda la yeche al suelo, prove Güela, Ya non teníamos yeche, tampoco pa facer los frisuelinos. Dempués, arrefundió la portella al prau. Les vaquines salieron corriendo calella abaixo. Tenían tanto miedo que non podían dar gota yeche. Mirad. Con les pitines, más de lo mismo. Yo es uno de esos gurníos de superfadioso. ¡Uah! Y les pitines dejaron de poner huevos. Pero ves pitines, non teníamos ni fariña, ni leche, ni huevos. Güela anoseóse mucho. Lo del musín, lo de les vaquines y lo de les pitines iba a pasar. Pero lo de deixar a les neñes y los neños en sin frisulinos es un non, es un non. Diva enterase ese superfadioso. Así na que Güela preparó un bon escarmiento. Escondióse xunto a los tróbanos y como sabía que el oso era un fartón, foi a comer el miel. Y en ese momento enguizó a todos los abellines es contra de lo superfadioso. ¡Ay, ay, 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 ay! Mirad, mirad. Picaron y toes. ¡Ah! Mamina, el oso se la picó y cayó al suelo. Y cayó y la tiesta. Nun era un oso. Y era Mel, el maestro de lingua. Mamina la que se iba a entamar. Güela, dixo y... Pero bueno, Mel. Debía de darte vergoña. Pero qué, que nun pensaste, tío. No, Güela, ye que quería asolellar, quería recuperar les mascarais d'hivierno y el entrosi tradicional. Pero bueno, Mel, non se fain les cosas así, hai que pensales. Pero bueno, Mel, Vas, disculpate con todo el mundo. Mel, muy represo, disculpóse con musín, con les vaquines, con les pitines y les abellines. La verdad, no sé si entendieron, pero el musín asurió de nuevo a los mures para que no comieran a grano. Les vaquines volvieron a dar bien de leche. Les pitines entamaron a poner huevos abundo. Y les abellines siguieron trabajando con xeito el miel. A la fin, Güela pudo facer los sos afamaos frisuelinos con miel. Taben perbonos. Pa llamese los dediquinos. Pues hicimos una folicia con chorizo, murcielles y bollines. La xente bailló y canturió coplines d'agilando. Parecme que la vieja conoz
d'algunes d'eses coplines d'aguinaldo y colorín colorao, este cuentiquín ta afinao pa lloguín colleciquinos.